Республика кунӗччен шутлӑ кунсем кӑна юлчӗҫ. Пысӑк пулӑмсем пулмаҫҫӗ пулин те Чӑваш Ен тӗп хули уява тӗплӗн хатӗрленет, урамсене капӑрлатать. Шупашкарӑн тӗп урамӗсене уява халалланӑ баннерсем темиҫе эрне каяллах вырнаҫтарма пуҫланӑ. Ялавсем те вӗлкӗшеҫҫӗ ӗнтӗ. Транспорт ункисенче чечексем ешереҫҫӗ. Шупашкар хулин урамӗсенче унта та кунта картинӑсем курӑнма пуҫларӗҫ. Ку вӑл Чӑваш Енӗн паллӑ 100 ҫынни арт-проектӑн куравӗ. «Анне» монуменчӗ патӗнче чечексенчен пуҫтарнӑ Чӑваш Республикин картти пулӗ. Кунта сехет вырнаҫтарӗҫ. Вӑл уявччен мӗн чухлӗ вӑхӑт юлнине кӑтартса пырӗ. Ку арт-объект халӑха илӗртекен вырӑн пуласса шанаҫҫӗ йӗркелекенсем. Хӗрлӗ Чутай салинче те халӑх пухӑнакан вырӑнсене хӑтлӑх кӗртеҫҫӗ. Аса илтеретпӗр, Хӗрлӗ Чутай Чӑваш автономи облаҫӗ йӗркеленнӗренпе 100 ҫул ҫитнине халалланӑ уявсене ирттермелли иккӗмӗш лапам. Ҫӗртме уйӑхӗн 24-мӗшӗнче кунта та ҫӗнӗ объектсем уҫма палӑртнӑ. Республика кӑларӑм валли Алексей Зотиков, Александр Соловьев, Николай Скворцов.